Anda. Anda mali. Mali. Anda. Mali. Ee, zuŋɔ ni zumba. A nini ni ti so yɛri bɛ zuŋɔ ni yiɣisi. Sokam mi ni ti ni yiɣisi ŋɔ. Ka a dan kpuɣi airport maa n-chaŋ ka bɛ bola soojanima zali nimaani ka n kana ka ti nyɛla niŋ zuɣu ka bɛ ʒe nimaani maa ka pa ni napɔŋ di yihi ma zuɣu soojanima ŋɔ naan chɛ ma. To chɛmma kaman a ni chani ŋɔ maa nti yɛn shee nyɛ shee maa bayiɣa, amaa ka ni yili ŋɔ vi bɔɣa nti ti lala. Wula ka ya ŋɔ nim yɛn boli ba? Wula ka ya ŋɔ nim lee yɛn boli ba? Pɔi! M ba, oi m ba biɛɣu maa neeya zuŋɔ ŋuna suhupiɛlli noli. Naawuni zuɣu di zuɣu ka n kuli chaŋ nya biŋŋma piɛla la. Ti chama. Ti chama m ba. A bi ŋmaligi ti ŋɔ ni chɛ ka di ti ŋɔ ŋaha, a ma yɛtɔɣa ka n na tɔɣisiri ba. A ma yɛtɔɣa ka n na tɔɣisiri ba. O chaŋya. O chaŋya. A ma chaŋya. Eh, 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 nyankpali ni sambɔri ni paɣa yiɣiya. Eh, lee ni paɣa yiɣiya. Paɣa ti yɛn lu ŋun lum o yiŋa. Paɣaba lu yili ŋɔ. O nu yili ŋɔ ni chaŋ mi ho. O, m ma chaŋya. O yiɣiya. Yi o ti yɛn lu ŋun lum o ba yiŋa, amaa ka ni yili ŋɔ. Ka ni yili ŋɔ. M ba di ŋuna maa ni ŋuna zaɣ yinsi maa ku bala. M ma ni ku chaŋ ŋɔ ŋuna hali nyin gba ni chaŋ gba zaɣ yinsi maa ku bala. A ba ni wula? A ba ni. Ka ku bala, amaa yi ti kuna yɛn shee ka a mini o zaa shee maa yɛm yiŋ maa ni, ka ni yili ŋɔ. Ka n gili alapile ni luha soli ni. Alapile maa wantaagi. Alapile maa yi lu gba ka sokam yi bi kpi nyin nyin kpi. Kaaba shɛli a yɛn gili ŋɔ yɛda ka di puuni Naawuni chɛ ka a yɛn gili kaaba ŋɔ maa ka lu kaaba gbuni ka bi no n-ku a. Wei! Sanfra ʒin yuli ŋɔ alapile din lu yingum ni alapile. Ali, ni bola maa, alaafee zuɣu ka n bola maa. A mini a paɣa n-daa zabi maa, ka o zaŋ a kɔmpili na ti ti ma. A mini o ni zabi hali ka ti paai, o ku lan kpe yili shɛli. O mi yi lan duɣi, a ku di. Ka n yɛn yɛn bol a na nti yɛl a, Dama o ni zaŋdi kɔmpili maa na ti ti ma maa, di to ni m bol a na nti yɛl a ka a wum n yɛligu maa. A min o ni zabi hal ka di ti paai ka o yi duɣi, a bee n-di. A mi paɣa yi zabi ka o duɣi ka a bi di, a min o dooshee nimaani maa ti yɛn tɔɣisi. To zunzuŋ a min o zabiya ka o duɣi a bi di. Yi zaa yi kul kpe duu, yi zaa kul domi. Yi zaa ni doya shɛm maa, mari bi niŋ. Yi zaa leela dabba m-bala. Ma laa maa di bi viɛla, zaɣ biɛɣu bala. Tɔ! Ka n yɛn yɛn bol a na ti yɛl a, o yi o ni duɣiri ka a bi diri maa, din ka taali. Tɔ amaa dooshee la ŋun ŋuna, garigim o, ka tɔɣisigu kana nimaani. A nyɛ bɛ o tɔɣisigu ka di kana nimaani. Tɔ ka o duɣiya ka a bi di, ka yi zaa dooshee ka yi lan doya, yi zaa ha fo n-doya ŋɔ maa, ma yi zaa, din ŋuna yi zaa niŋla dabba m-bala, lala maa di bi niŋ. Di zuɣu ka n yɛn bol a na ti yɛl a. Ya ni dɔɣ a maa, n yi bol a na ti yɛl a, a ni yi di yɛla ni ka tɔɣisigu kana a min o sunsuuni. Lala maa yi beni, di bi viɛla, zaɣ biɛɣu zaa bala. Biɛrim beni pam. Di nyɛ dini? Biɛrim beni pam. Di nyɛ dini? M ma, amaa o lee bi yɛli, o bi yɛli binshɛɣu zuɣu din chɛ ka ti zabiri ŋɔ bee? O bi yɛli, o ni kul yɛli ma shɛm m-bala. Ni ti zabirimi? Iin, ni yi zabirimi, ka m mi ya ni bol a na nti yɛl a. M ma, din niŋ ka yi niŋ dɔɣi maa ka m bi mali o yɛtɔɣa kana ti tiri ya maa, m gba mila binshɛɣu din beni. Dini n-nyɛ dini? M ba kam saha shɛli kam ka m mini m paɣa n-zabi ka m mali o kɔmpilina ti tiri ya. Di zuɣu o tummi la biɛrim. Dindee niŋ ka o bi yɛli ya ŋɔ maa, o ti n-ti yɛla. O ti n-ti yɛla. Din nyɛ dini? Ma, yi mi o yɛla. O lan zaŋ o yɛtɔɣ shɛli kaman yi ni daa garig o yɛtɔɣa. N ŋɔ yaa, man ku tooi yi o yɛla ni. To ka zaŋ ka. Yil shɛli bia bala maa, yi ni daa chaŋ ha n-nya taba m-bo tab kuna. Maa mi ni chaɣ n-tɔɣisa ka a wum. Maa mi ni ti zuɣu ti ni ninkura ŋɔ zuɣu ka bɛ daa zaŋ bia maa ti a maa. Bɛ a bi mi? Ihi, di zuɣu di yi ti niŋ ka a min o mali shintɔri, n ni tooi bol a na nti yɛl a ka a wum li, dama yil shɛli bia bala maa. Yi zuɣu ka bɛ daa zaŋ o ti ma. Ya yi zuɣu ka bɛ daa zaŋ o ti ma. Amaa yi ʒimi ka n ʒi o na. Bee ka laa? Mi ʒimi ka n gba kpiɔŋ sama polo ti ʒi o na. To yi ʒiya ka n gba ti kpiɔŋ sama polo ti ʒi o na, ka di lee ti lahi niŋ. Ka daa min o yi zabira, ti ni di bo maligu ti li. Di ti tu m-bala, m ma. Ka daa di bi tu. Di bi tu. A shiri ku mali yɛtɔɣa ka a ma bol a na ti yɛl a, ka di bi tu. Ayi, m ma, di pali ka ni yɛli yɛtɔɣa shɛli, i bi understand na ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, ɛhɛn, so ŋɔ maa ko n-chami, i ko n-chami kaman ka ti niŋ binshɛɣu ka i ma maa bi lan bɔri di ni yɛn niŋ binshɛɣu maa. Dom ni yɛn niŋya ka buri, i ko n-chami ka n ti zo bee ka n ti ku, ka n ti ku go n-chaŋ luɣ shɛli polo. Lala lala yɛtɔɣa bihi ŋɔ maa zuɣu. Niriba ayi zabira o zaŋ kɔpila ti ta a ni zaŋ o kɔpila ti ta yɛtɔɣ bihi maa zuɣu n-chɛ ka m bi zaŋ li maa na. Ka daa ni bol a na ti yɛl a maa, a ku wum. Ni bol a na nti yɛl a maa, a ku wum. N wumya, n wumya, n wumya. To laa ka m bɔra. N wumya, n wumya. Ihi! Naawuni zuɣu, a a lee a wum ni yɛla maa bɛ o? Ai, ai, ya n wumya, ai, n wumya. Ai. Wula ka a mini a tahi zabi? A mini a tahi zabi ka di tooi ti ti hali a bahi n suhu bɔbu ka nyin lee di yi mala hali yi ni doo shee gba ka fiila ku lan kani a mi ku lan shihi o. Wula ka yi zaa lee dabbi doya? Ma di bi viɛla ni wula? Bismillahi zan fara zancen batun Makka. Ayi ŋɔ, ɛɛ wulana, di yi nyɛ man ni chaŋ. N ŋɔ ni bi zaŋ bin faŋ ŋɔ kana kpɛ ŋɔ. Ka zuɣu yuna ni chɛ o ni chaŋ ti bɛ nimaani ka puŋɔ zaa ŋɔ. Ŋun daa yi lu yomi ŋɔ ŋɔ lu naai. Ŋɔ paɣa da yɛn ka o yaa kpalim maa. M ba Hussein a ka a chani ni maa gba naa zɔni biɛŋ maa n di so chani. A ni ka paɣa maa dini n tahili a di mali paɣa n ŋɔ a di chaŋ. Na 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 kuri na zo na kuri bushe na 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 kuri na laji na na to na Na. alaji pa na Na. Alaji o yala. Alaji o yala. Ne soro. Yɛbisi maana. Na. Yɛlimaŋli a ni tum tuun shɛli maa di nyaŋ a yaa. Ya ŋɔ n-ti a ni ʒini gbana ŋɔ zuɣu a ni zuɣu lahi niŋ binshɛɣu a ni niŋ ŋɔ maa. To dinzuɣu Nyin maŋmaŋa ka so n-yɛn yɛl a ka bia nya a ni naan tum tuun shɛli maa yɛtɔɣ biɛɣu m-bala. Wula ka a yɛn nyɛ yaŋɔ ŋun bindigu ka tum tuun shɛli a ni tum Amaliya, di zuɣu ka yi yɛn bi zaŋ a na, ka n chɛ ka a taba wum bɛ ni zaŋ a na ka n niŋ a yɛtɔɣ shɛli ka bɛ saai. O kula pa niŋ a ni niŋ binshɛɣu maa. Ka Naawuni deei n suhigu. Yɛlima. Din niŋ ka n daa yɛn chaŋ Maka maa, ka Afa din mi daa yɛn chaŋ Maka, naɣila dee a gili m-bo dee chɛmpaŋ tarili na mini bɛ a mini so sunsuuni. Ka lala maa mi daa kana m-mali o sunsuuni maa ka n daa chaŋ ti yɛl o yoo dee o chɛli n-tahi li lee m-paŋ ma. Ka ni ku ʒe di ʒe shɛm ŋɔ maa, ni ku ʒe shɛm ŋɔ, ka a kpɛm puuni ti gbi nyuya, ka tabi zuɣu maa, ka yɛli ba ni a gbi nyuya, nyɛ ba kari paai. Niŋ suɣuro, niŋ suɣuro m-ba gari ba. Niŋ ni niŋ li yɔŋ. Niŋ suɣuro m-ba gari ba. La ilaha illallah. Niŋ ni niŋ li yɔŋ. Niŋ suɣuro. O daa po Naawuni ni taali kam zaa ni o ti o chɛ m-paŋ. Di ne ku paara na yɔ maa, naa ni bɔŋɔ yɛn kpɛ di ni shɛm. A mi ni yɛli ku tooi nyaŋ naa, di ku paai ŋɔ a ti nya dooshee. Bɛ ka laa m-bala. A mi yuli gindi yɛbu shɛm. Yɛbisi maa ni. Yaa. Yimaŋmaŋ a mi naan tum tuun shɛli maa, zaligu ni diya. Di bi yɛn yiɣisi. To di zuɣu n yɛn kahigami a ni bo piɛ piɛlli ni bua nuhi anahi ni kalantu saayɔbu. Naa, Naa Patashi. To n lab nyaaŋa m-bo naɣ saha ata n-naɣ labila ni kpalantu saapɔin ka di balimi Ka chɛ ti ni yɛn dolli musulinsi ni wuhi shɛli di ʒɛla yɛla ayi ka bɛ pia laba kuɣa ku bee ka ti piriga m-pa bini zuɣu sambani ŋɔ ni n-fiɛbi bini zuɣu kɔbiga. Naa ni so bɔŋɔ ni bɛ a yɛli shɛŋa di pim o ka lab o kɔɣu ku ŋɔ bee balinsi maa bee o ni yo laa binyɛra maa bɔŋɔ. So paɣa ti lahi do gala ka gahi garita, a ni lahi kpe o yɛla ni. Yɛbisi maa mi. Naa. Bɔnda ka yɛn zaŋ sama maa na. Ni lihi di zuɣu. Bɛ zaŋ na. Ni zaŋ na naa. Naa. Bɔ ni sa ti yɛn gbiri ni yɛn zaŋ yina zɔŋ ŋɔ ni ka a mini o be zɔŋ ŋɔ ni. Naa, a ku yɛ shɛm maa din nyɛ li. Naa, ni kana ka fo ka bi yɛ shɛm maa, ni chaŋ o zaŋbu. Din pa ni niŋ kam bi chaŋ maa yoli zuɣu, bɔ ni a ku kana? Di chaŋ shɛli yɛm ŋɔ. Ka o mali karimbaani ni. Ka ai. N zaŋ o niriba muli ka chiri ŋɔ ka a bi kpɛb o zuli. O duɣima pam, naa. A kpɛb o la zuli. Naa, Naawuni bɛ n suhigu. Ŋun wumda. N suhuri noli. Ti ni kpɛna maa, m ba wula m-booni ma, Naa Lahaʒi. Ansarisi ka bɛ zaŋ li maani ma. M mi bi chaŋ. Naa n-nyɛ n suhi a ŋun boli ma Alahaʒi ka di zaŋ o na ka a ti darigi o tibili. Yɛbisi maa ni. Naa. A yɛli ni o booni o la alahiʒi, a di bi chaŋ. Ŋɔ ansarisi ka bɛ zaŋ li maani ma. Bɛ maani ma la ansarisi. No, a bi chaŋ. A wum ni so yi lahi boli a la.